Welkom, vicepresident en gevolg, in het partijcentrum van de Partij Alle Hoer. Mensen, goedenavond, goedenavond. Corrie. Dyaso na oso fu den Yapanesi. Meki mi taki a sani leki fa a de. Dyaso, Partij Alle Hoer, na oso fu den Yapanesi, dan wi si taki, ya, ma a voorzitter fu ABOP de etnisch bezig, a no trobi. Omdat uiteindelijk al den partij san ben opo ben bigin na a basis. Èn te den kon bigin, dan yu yere nationale partij. Maar ala partij, zelfs NPS ben de, a bigin nengre partij ini a kondre disi. VHP, san ben de VHP? A ben de Hindustani partij ook tu, toch? Later gaandeweg de rit, den man si taki nee, etniciteit, etnisch ini a politiek, a sani dati no mag. Want efu yu e go dati yu wani kisi regering macht ini a kondre disi, dan yu mus abi ala sma ini yu partij. Want yu no e go regeri gi buskondre sma wan, of yu e go regeri gi Hindustani wan, of Yapanesi wan, nee. Na gi a heri Sranan kondre. Daarom mi e breiti, terwijl mi e rij komoto na Mongo, mi stop tapu a broki, dan mi e luku kon ondrosei, dan mi e taki ai, PL e gro baka. PL e go na en glori tijd baka. Ma wan sani mi wani taigi unu, den leden fu PL, un mus hori tranga. Masra Somohardjo na a howpu fu den Yapanesi. Omeni tra man proberi en, mi no kari sma nen, ma den proberi, èn yu e si taki uiteindelijk a no lukt. Ma pe masra Somohardjo hori 50 jaar langa, e gi en krakti na a volk disi, mi denki taki a doro a yuru fu al den Yapanesi brada nanga sisa, meki den gi wan leisi nomo a yari san e kon, meki den gi ondersteuning na a bigiman disi, meki den gi ondersteuning na Partij Alle Hoer, meki un luku on fara a bigiman disi o tyari den sma fu en go doro. Mi e begi unu, meki un hori tranga na wan sei, dati te a o de taki Sranan, un mus kari un nen, dati den Yapanesi brada nanga sisa, un no e de na baka. Precies so a de na buskondre. Èn daarom meki ala den verdeel san ben de, vanaf di mi luku a combinatie, dan yu e si taki vanaf di a combinatie kon, dan buskondre go wan stap na loktu. Ma a combinatie un verdeel baka. Èn daarom 2025, kost wat het kost, a combinatie fu ala buskondre partij mus kon na wan baka. Èn dati wi o streven. Èn daarom meki ook tu ala Yapanesi partij, ala mus sluit aan na wan presi, meki un abi eenheid, meki samen den Yapanesi nanga den buskondre brada, meki un vorm wan eenheid ini a kondre disi, meki un vorm wan kofu. Èn efu un vorm wan kofu, wi o zijn nooit te verslaan. Want efu yu si taki den Yapanesi na omeni dunsu den de, èn den buskondre sma ook tu, bijna 100.000. Èn te un verzamel unsrefi, un e wroko samen, no wan bigi partij no e verslaan a combinatie disi. Vandaar dati mi e taki taki, winsi san o psa, ABOP nanga BEP nanga al den tra partij, un mus kon bij elkaar fu a belang fu a buskondre ede. Èn daarom meki mi e aksi ook tu na sei fu den Yapanesi brada nanga sisa, meki un bundel. Te un bundel, dan un tranga. Meki un no dyarusu nanga meneer Somohardjo. Na wan bigiman kba, meki un gi en eer, meki un ondersteun en, meki a tyari en waka, dati Yapanesi e kisi en presi ini a kondre disi. A verkiezing san e kon, ABOP PL e go doro. ABOP PL, wi e go doro. Èn un no e go taki wi e go benibeni, wi e go tapu a wan lijst wi e go. ABOP PL, mi e taigi un dyaso taki, we gaan door met de samenwerking. Wi e go doro. Omdat wi si dati alleen door samenwerken un kan du wan bunbun sani ini a kondre disi. Efu un no wroko samen, tide wi no de dyaso. Ma san a Martin Luther poti unu. Dati meki ete wan leisi mi e begi den buskondre brada nanga sisa di de ini wan tra partij, di abi wan partij, meki un smelt kon samen ini wan partij, of un go wan kombinasi, meki ala buskondre partij, a doro a yuru, mi e roepu un op van hieruit, mi feni wan podium fu roepu un op, dati mi e roepu un op dati a verkiezing e kon, ala buskondre partij, un e go samen, un e go makandi, ana anga ana, futu anga futu, tifi anga tifi, na a wan pasi un e waka, na a wan pasi un e waka. Sosrefi den Yapanesi brada nanga sisa, meki un waka a wan pasi. Ala den Yapanesi di ben gwe kaba, go a tra partij, un kon a partij, un baka, un kon a osu baka, un kon a osu baka. Un kon a osu baka. Meki den Yapanesi teki den posisi ini a Sranan kondre. Yapanesi wooko taanga ini a kondre ya, èn un no abi posisi. Un mus teki un posisi baka. Èn un abi wan kodo kans. 2025 efu un bundel, dan den Yapanesi e kisi den posisi baka. San mi e taki ya, a e toon mi ati. Ya, èn sosrefi buskondre mus teki posisi a ini a kondre ya so. Mi e gi un gaantangi.